Bueno, hoy es un día especial, es un... Ay, sorry. Well, I have had the enormous satisfaction and luck of spending my entire professional career with Oscar for more than, I'm not sure to say that, 30 years, right? The beginning was in 1993, 1994, when I was a student at that time, and I finished my engineering electronic degree career, and I started to work with Oscar. In the Digital Communication Laboratory at the National University of Córdoba. Everything that we have done would have been impossible without your support and your commitment. So this is really your success, right? This is your contribution, and I really appreciate all the work that you have been doing and the leadership that you have provided us. Fueron 30 años de una hermosa experiencia, de un viaje enorme, desde que empezamos con Oscar en el laboratorio hasta llegar hoy con este equipo maravilloso, que para llegar hasta donde llegamos, el sacrificio realizado por Oscar ha sido enorme. Entonces fue difícil para mí, me gustaría hacer algo para homenajearlo a Oscar, para permitir que se vaya con un recuerdo hermoso. Entonces nos pusimos a trabajar y ahí surgió una idea que me gustaría que Betania comente de qué se trata. I think it was in 2016. We have a great honor in Córdoba, and the National University of Córdoba extended a very important award to Oscar here. This is the kind of honorific PhD. And in all this path that he has shown us, there are people that was invited in that very nice session, and they wrote a song for Oscar. So may I introduce Ramón Verduc and Marcelo Salvatierra. Desde Córdoba hacia el mundo, la universidad declara que el amigo Oscar Agassi es doctor honoris causa. En la docta se ha formado, es ejemplo de constancia, busca el reconocimiento para mi patria olvidada. Que produce la emancipación moderna, hace falta más Agassi para defender nuestra tierra. Doctorado de la vida, por tu lucha y tu decencia, para vos Oscar Agassi, esta suma chacarera. La cultura del estudio y amor por las tradiciones son tu sello distintivo para distintas naciones. Sencillez en las costumbres, llevas siempre de la mano, por eso tantos amigos en tu andar has cosechado.
Antigua y hasta la Quiaca, se hará realidad tu sueño, que perdure lo criollo, que no se arraigue lo ajeno. Doctorado de la vida, por tu lucha y tu decencia, para vos Oscar Agassi, esta suma chacarera.